Obviously יעדער דארף זיך טרעפן, whatever works for him, obviously as long מ'גייט נישט אוועק פון שלחן ערוך, אזוי זאגט מען ביי אונז. Exactly. ווייסט רבי נחמן האט געזאגט, מיינע ספרים קענסטו ארויסלערנען וואס דו ווילסט, ווילסט מאכן meaning, האלא, go ahead, whatever דו ביסט, whatever the heck דו טוסט, קענסט טון וואס דו ווילסט, אבער גיי נישט אוועק פון א סעיף קטן אין שלחן ערוך. מענטשן זאגן מיך like ווייסט דו אלי ווייסט דו טוסט דאס יענץ, האסט מורא פון מיך אריינלאזן אין די חדר אדער דאס, זאג איך be my guest, please לאז מיך נישט אריין אין די חדר, איך בעט דיך ברחמים, איך וואלט אין מיין לעבן נישט געשיקט any פון מיינע קינדער צו דורכגיין וואס איך בין דורכגעגאנגען. איך פיל ווי דער מיידל, איך share עס דא אפענערהייט, איינער פון מיינע challenges וואס קומט צו שידוכים איז I know my values און איך ווייס ווי איך שטיי, איינע פון די most important parts איז awareness, when it comes to healing איינע פון די most important parts איז awareness, why? כ'ווייס אז ביי אונז ארבעט עס אז רוב פרויען, ער ברענגט טאקע די געלט אין שטוב, but די פרוי run ט די שטוב, די פרוי איז די masculine, זי מאכט די appointments, זי מאכט אים זיין dentist appointment, זי צאלט די bills, זי קאכט, זי גרייט אן, זי מאכט אפילו אפ וואס מען גייט טון, ווי מען גייט, ווען מען גייט, נישט אין יעדע שטוב, but זייער אסאך מאל. Beautiful idea. דאס מיינט אז ער איז איר דזשאב. איז איר דזשאב. ער ווערט מער דאס די מיינט feminine. אז ער איז אזוי ווי איינע פון אירע קינדער. שרייבט זי דארט אין די ביכל. Welcome to another episode of Positivity. Thank you all for joining. It's beautiful to see everybody that comes back and leaves the reviews and the positive feedback that I hear from פון גאנץ פון די גאנצע עולם. די די פאדקעסט גיי איך מאכן אין אידיש actually. So כ'האב די זכי' ארויפצוברענגען מיין חבר יצחק פויגל, איינער וואס כ'האב שוין גערעדט צו אונז we met a few years ago, און כ'האב געהאט די זכי' צו הערן אביסל זיין perspective און about זיין life, און I admired him for coming out און sharing און ווייזן וואס ער טוט און ווייזן זיין day to day life, ענטפערן questions וואס מענטשן האבן. At the end of the day ס'איז זייער שיין צו האבן א דור מיט עלטערע wisdom און מענטשן וואס קענען זיך אויס און האבן experience, but I personally admire young people, as they call it young souls sometimes, because זיי זיי זיין נשמה איז אנגעקומען דא שפעטער ווי מיינס, so I think that ער האט עפעס צו offer ן מער ווי איך האב. ס'איז זייער גרינג פאר מיך צו זאגן אז פון א ego perspective אז like אה איך האב די experience like איך בין אפאר יאר עלטער ווי דיך, but I think that איך value די מענטש וואס איז אנגעקומען דא שפעטער ווי מיך, just like I value every every person, every young person. So so יצחק איז א מענטש וואס נישט נאר share ט but ער האט אויך recently געעפנט א ביזנעס, זיין אייגענע jewelry company, און אונז האבן טאקע אונז האבן געהאט א שמועס ווען דו האסט געעפנט די קאמפאני וועגן social media potentially, און I think. זייער אסאך געהאלפן, I appreciate you for that. און I think I told him, אה איך געדענק איך האב דיך אפילו געמאכט אפשר א page layout or something, האט איך דיך געגעבן א app צו מאכן די page layout. יא. האסט מיר געהאלפן מיט social media דעמאלטס זייער זייער שטארק. I advised him not to invest in social media at that point but rather to focus on sales if I remember correctly. Yep. So without further ado יצחק welcome to Positivity, I love your watch by the way, זייער שיין. און איך ווייס דו קענסט דיך אויס אין styles, you're a very stylish person. Yep. So יצחק take it away אביסל וועגן דיין history און דיין upbringing. Whatever you feel comfortable to share. Well, first וויל איך ארויסברענגען, איך וויל געבן א reply צו דיין introduction און then we'll go to my introduction. I find it important to point out. האסט גע share ט וועגן wisdom, און wisdom איז טאקע זייער important, און I agree. I keep learning פון מענטשן וואס זענען עלטער ווי אונז, און מענטשן פון די אלטע דור, און לערנען ספרים און books פון מענטשן וואס זענען געווען סאך עלטער ווי אונז, האבן געהאט סאך מער wisdom ווי אונז, און זייער mind איז just געווען אין א בעסערע, אין א מער peaceful פלאץ, און מער א peaceful environment ווי די capacity איז געווען סאך גרעסער פאר זיי צו פארשטיין, however זיי קענען דיך נישט געבן די וועג וויאזוי צו implement ן wisdom אין real time אין real life these days, אין real life how are you going to implement your wisdom, so I find it important to listen to older people to get the wisdom and understand what wisdom is, און I find it important to listen to younger people, איך איך enjoy צו פארברענגען מיט מענטשן וואס זענען יונגער ווי מיך און עלטער ווי מיך, איך האב כמעט נישט קיין friends מיין age, It's either older than me to receive wisdom, and it's either younger than me to share how can you actually implement wisdom in your life. Because that's important to get from young people וואס actually implement ן עס. אה, דאס מיינסטו. Right. און איך מיין אז דאס איז פארוואס די עלטערע דור האט ליב די יונגערע דור. ווייל זיי זעען א יונגערע דור וואס וואס טוט ביזנעס און איז out there און speaks their mind און די אלע podcasts וואס אונז האבן, right, and if we can name even a few, right, האסטו א מענטש ווי ווי שמילי אונגאר, און וואס איז נישט קיין עלטערע מענטש. שמילי יענקל לענגער, Latest Talks. און דו האסט יענקל לענגער, אין די Latest Talks האסטו פיני איז מיין עידזש, און ער האט די גרעסטע אידישע פאדקעסט, און I admire him, ווען ער האט אנגעהויבן האט אים יעדער איינער אנגעקוקט like, וואס טוסטו, עס שאדט נישט א שידוכים, וויאזוי שעמסט דיך נישט, איך געדענק ווען איך געדענק איך האב אים עס געפרעגט פיר יאר צוריק ווען איך האב נאכנישט געטראכט פון האבן א פאדקעסט. So די עלטערע דור, מיין איך, האט זיך זייער שיין אויסגעלערנט צו respect ן די יונגערע דור, און איך ווייס אז פאר מיך personally, ווען איך טרעף א יונגער, איך האב מענטשן וואס call ן מיך, א בחור האט מיך WhatsApp לעצטע וואך, ער איז 16 יאר אלט, ער האט געעפנט א business, ער זוכט investors, ער האט א גאנצע list פון די זאכן וואס ער זוכט, נישט סתם א שמאק. אזוי admirable. יא, און I'm like, wow, and so I choose to learn from these young people, וואס טוען זיי היינט? Because these older people, and I think they just go out of business or something. So, yeah. As long as אונז זעמיר אריינקומען אין business, עס בלייבן business פאר יעדעם. Right, exactly. No, it's opportunity. און יעדער איינער האט זיך אויסגעלערנט צו transition ען into WhatsApp און דאס. So, yeah, so, yeah, go ahead. So it's I guess איך האב מיך introduce ן. מיין נאמען איז יצחק פויגל. Some of you know me, some of you don't know me yet. איך בין 20 יאר אלט. איך בין א חנוכה, איך בין געבוירן חנוכה. A fact that I'm super proud of און איך האב עס ליב צו share ן. חנוכה קומט מיט זייער אסאך emotion און light. ס'איז א light אינמיטן ווינטער. ס'איז, it represents a lot, it really, really means a lot to me. איך האב געעפנט א business, ברוך השם. איך קום פון a very interesting background. איך בין אויפגעוואקסן אין סאטמאר אין וויליאמסבורג, which is a good community, however a very close community ווי that's your life. That's your world. און איך ווייס נישט, you watch the movie Escaping the Matrix, יא, איך קוק נישט אן סאטמאר די זעלבע וועג. סאטמאר is a beautiful place to live. Again, for some it works, some it doesn't. And I'm doing my thing and I'm trying to figure out life as it goes. וויסן ווי איז, because א מענטש דארף obviously האבן boundaries. יעדער מענטש לעבט אין א bubble. If you choose to leave one bubble, מיינט נישט יעצט אז אלעס איז אפן פאר דיך. דו גייסט אריין אין א צווייטע bubble. עס קען זיין אויסגע shape ט different, עס קען זיין אביסל גרעסער, אבער יעדער גייט אריין אין א bubble, און א bubble איז וויכטיג פאר א מענטש צו האבן. אויב דו האסט נישט קיין bubble and everything is open to you, וויאזוי הייבסטו אן appreciate ן, וויאזוי value סטו זאכן, וויאזוי set סטו א value system אן קיין limits, אן קיין boundaries? Boundaries איז important, אבער obviously יעדער דארף זיך טרעפן whatever works for him, obviously as long מ'גייט נישט אוועק פון שולחן ערוך, אזוי זאגט מען ביי אונז. אז רבי נחמן האט געזאגט, מיינע ספרים קענסטו ארויסלערנען וואס דו ווילסט. ווילסט מאכן meaning, האלא, go ahead, whatever דו ביסט, whatever the heck דו טוסט, קענסט טון וואס דו ווילסט, אבער גיי נישט אוועק פון א סעיף קטן אין שולחן ערוך. So לאמיך נאר פארשטיין, איך בין נייגעריג, דו consider סט דיך, מענטשן האבן ליב צו געבן נעמען, אין די community, out of the community, on the דרך, היינט זאגט מען OTD איז מיינט on the דרך, off the דרך, whatever, so I'm curious פון דיין perspective, וואס איז, וויאזוי דו consider סט דיך אין א פלאץ אדער דו label סט דיך נישט? ווייל איך וועל זאגן, איך וועל ענטפערן פאר דו ענטפערסט, איך personally איך label מיך נישט, איך בין נישט אשכנזי, איך בין נישט ספרד, איך בין נישט גארנישט, איך האב פון יעדע זיידע און יעדע פלאץ און יעדע, און די choices are all mine, so איך label מיך נישט, but מענטשן label ען זיך. Okay, well, I find it important פאר א מענטש צו וויסן וואו ער שטייט, יעדע מענטש מוז האבן יסודות אויף וואס ער בויט אויף, די יסודות מוזן ווערן געבויט מיט נעמען. Now, labels, I don't find it important אז א label זאל זיין פאר אנדערע מענטשן דיך צו רופן, I find it important פאר א מענטש צו האבן פאר זיך אליין א label, וויסן וואו שטיי איך, נישט ווייל יענער זאל מיך אנקוקן וויאזוי איך שטיי, that doesn't really matter to me and I agree with you on that, אבער ווי מ'דארף זען איז וויאזוי label איך מיך, who am I, am I my negative thoughts, am I my positive thoughts, דאס איז א positivity podcast, וואס איז מיין label? וויאזוי קוק איך מיך אן ווען איך גיי ארויס פון א outer perspective און איך גיב א באטראכט ווער the heck איז יצחק פויגל, who is this? דארף איך מיך קענען label ען, I find it important for every person צו קענען articulate ן און וואס label סט דיך יעצט? וואס איך label מיך? Well, I label myself beautiful in many ways, I label myself humble, powerful אין א וועג, obviously there is room to growth on everything I just said, אבער איך קען מיך label ען און איך קען מיך identify ען מיט די אלע זאכן, און I choose מיך צו identify ען מיט די אלע זאכן. Because זיך צו identify ען אויף א שלעכטע וועג, ס'איז א גאנצע קאנצעפט צו מיר אריינגיין אביסל שפעטער, בעזר השם. Right, that's very nice. So, and let's get straight to it, so ווען האסטו decided אז דו ווילסט עפענען א ביזנעס, און how was the process for you? Obviously was extremely hard, which we're gonna talk about in a second. די וועג וויאזוי איך בין צוגעקומען דערצו איז, איך בין אויפגעוואקסן אין די average home, דו קענסט די blue collar worker, מיין טאטע איז באמת באמת אן amazing guy, he was a simple blue collar worker, he did his thing, געמאכט זיין געלט, גע cover ט life, און איך האב אייביג געפילט ווי ס'איז דא עפעס אין דעם פון לעבן day to day וואס it just doesn't talk to me, it is not gonna work for a person like me וואס איז always אין א desperation כמעט צו זיין free, free פון אלעס. איך האב א desperation אין מיך, איך מוז זיין free, איך מוז זיין אין קאנטראל פון אלעס, און זיין אנגעהאנגען אין זאכן וואס איז out of my control, like living a day to day paycheck, און אנקומען מיט unexpected, ווא. און אנקומען אין א פלאץ ווי. זאכן קענען occur ן, זאכן קענען קומען אין די לעבן ווי ס'איז unexpected, איך האב נישט געוואלט אריינגיין אין דעם, כ'האב געוואלט prevent ן ווי מער unexpected זאכן פון געשען, so איך האב געפילט, איינע פון די steps איז obviously זיין financially free. Security, security איז עפעס זייער important פאר מיך, און again, I'm working on it, it's a work in progress, מ'דארף קענען לאזן גיין אמאל, מ'דארף קענען איינגעבן צו nature און איינגעבן צו גאט און זאגן אמאל, you know what, this is out of my reach, און ס'איז זייער שווער פאר מיך צו זאגן, I work יעדן טאג אז איך זאל דאס יא קענען זאגן איין טאג און זאגן, you know what, this is the place where I'm giving in, I'm holding it in my hand and I let it go. Right, surrender. Surrender. Surrender איז א שווערע ווארט פאר מיך צו נוצן, because surrender איז אזוי ווי זאגן מיין power doesn't matter anymore, so I'm still. So פאר דיך איז נישט געווען עכט קיין option צו גיין טרעפן א דזשאב אדער דאס? It was hard. די איינציגסטע option פאר אזעלכע מינע מענטשן וואס ווילן נישט עפענען קיין אייגענעם ביזנעס איז sales, but obviously אין sales איז זייער א שווערע דזשאב because אסאך מאל א business owner מיינט well אויב דאס איז מיין salesman טו שוין דאס און טו שוין יענץ און טו שוין יענץ, I ended up doing three jobs אויף מיין דזשאב פון זיין א salesman. און ס'הייבט אן ווערן אזוי שווער. ס'האסט ווייטער נישט געפילט fulfilled basically. יא, because איך טוה די דזשאב פון דריי מענטשן, קיין געהעריגע paycheck באקומסט דיך נישט ווייל ביסט דאך א salesman, אבער קיין sales קענסטו נישט טון געהעריג ווייל טוסט נאך דריי jobs. So ס'ווערט אסאך מאל זייער, און אויב איז דא א באלעבאס וואס watch ט דאס ווען דו hire סט א ארבעטער צו זיין דיין salesman, specifically sales, please געב אים נישט קיין אנדערע ארבעט און לייג אים נישט אין קיין position ווי זיין sales זאל זיין אנגעהאנגען און טון אויך ארבעט, because in that case he deserves or a paycheck plus commission, if you don't want give a paycheck just let him work commission based נאר אויף א commission based job, געב אים נישט קיין paycheck job אויף א און ער און expect אים צו מאכן commissions פאר דיר, sales פאר דיר, it's just very hard. It's very interesting. Basically it's two separate things זאגסטו. יא. If not it's too much for one person. וואס אויב דער מענטש וויל יא ארבעטן א paycheck אבער ער וויל אויך טון sales? נאכאמאל, דו מוזט געבן א זאך דיין 100, דו מוזט expect ן פון א ארבעטער דיך צו געבן דיין 100, נאר אויב דו געסט אים א דזשאב ווי ער האט די ability אריינצולייגן אין דעם 100, דו געסט אים דריי דזשאבס ווי ער קען אריינלייגן 33%, 33% און 33% פון זיין energy, obviously גייסטו נישט זיין צופרידן. It's a good point, I never thought about that. So I guess דו ליינסט אסאך און עס sound ווי דו האסט ליב, איך מיין אז איין זאך וועגן די young generation, we're hungry for knowledge, versus די עלטערע generation they try to stay away from knowledge or something, it's like as if knowledge is the enemy, און די מער זיי גייען זיך אויסלערנען די מער גייט עס זיי שאטן or something, איך ווייס נישט, it's like ignorance is bliss, און די information just scares them, מאכט sense? כ'וועל דיר זאגן וואס, אסאך מאל למשל נאך די מלחמה, דו קוקסט צוריק, דו קומסט פון Holocaust survivors? יא. איך אויך, ברוך השם, שכוח אייבערשטער פאר דעם. שכוח אייבערשטער, יא exactly. That's it, done. איך קום דאך אויך פון Holocaust survivors, און ס'איז דא א גאנצע קאנצעפט, כ'ווייס נישט צו האסט אמאל געהערט דערפון, רבי ישמעאל מארגנשטערן רעדט דערפון אמאל, ס'איז דא תיקון רחל תיקון לאה, introverts versus extroverts, אין די גמרא רופט מען עס אן אנשי חמה און אנשי לבנה, ס'איז דא מענטשן וואס דארפן אויף זיין ביינאכט, פילן, רעדן מיט זיך אליין, נאכדעם מענטשן, nine to five, that's all he knows, ער דארף אויפשטיין, מאכן זיין paycheck, גיין צו זיין ארבעט, טון זיין זאך, done. So רחל איז א אינטערעסאנטע קאנצעפט. Now, אונז, אויב דו צוריקקוקן אין צייט, עס צוריקגיין צו די אלטע היים, וועסטו זען אלע רבנים זענען געווען רחל'ס, זיי זענען געווען בבחינת רחל, זענען געווען מענטשן וואס האבן געהאט, זענען געווען full of emotion, full of compassion, זיי האבן גע love ט און גע heal ט, ס'איז זייער א stupid example צו נוצן because יעדער נוצט עס, הא, דער בעל שם טוב איז געגאנגען אין באר זוכן זיין כלל ישראל, אבער די אמת איז, ווי איז ער געגאנגען? אין פלעצער ווי מענטשן try ען צו פילן, ער איז נישט געגאנגען, פאר דעם מענטש וואס איז געזיצן א גאנצן טאג און געלערנט שולחן ערוך יורה דעה חושן משפט, אלעס איז פאר אים גוט געגאנגען, א nine to five guy, וואס ברענגט ער צום טיש? וואס ברענגט, דער בעל שם טוב איז געקומען ברענגען צום טיש עפעס וואס אנדערע האבן נישט געקענט ברענגען, which is, I'm letting you feel, און through your feeling קום אן צו א גוטע פלאץ, although I disagree מיט די idea פון יהודי בלב, דו קענסט נישט זיין קיין איד אין הארץ און get away with it און טון וואס דו ווילסט, ניין ניין ניין, ס'איז צמר השולחן ערוך און צמר התורה אונז דארף מען דאס פאלגן, אבער דארפסט אריינגיין אין דיך, דו ווייסט מען זאגט, ס'דא מענטשן וואס האבן ליב צו escape ן, ס'דא מענטשן זייער escape איז די תורה, זיי shield ן זיך מיט די באשעפער, but guess what, דו shield סט דיך פון זיך אליינס. Wow. So I just don't believe in that. But איך blame נישט די מענטשן וואס זענען stuck, by the way, to show compassion to them, און when I say it I show compassion to my younger self, און איך מיין צום גערעדט פון דעם אויפן live אויכעט, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס טוט זיך, and that's when I came to notice that to a certain extent my own parents were learning and studying און זיי האבן זיך געהאט זייער אייגענע זאכן, און איך האב גע notice ט נאך כ'האב געענדיגט חדר האב איך מיך גע notice ט that די מלמדים וואס כ'האב געהאט און די מנהלים וואס כ'האב געהאט רוב פון זיי האבן ממש נישט געוואוסט וואס טוט זיך, meaning זיי זענען געווען אזוי פארלוירן, אויב זיי זאלן מיך געבן די comfort איז שוין נישט געווען קיין question, די question איז געווען טאמער איך האב געהאט עפעס זיי צו offer ן at that point, because דער מענטש איז געווען אזוי פארלוירן, און every time I talk, by the way, every time I speak to any one of my מגיד שיעורים מנהלים פון די past, איך ווייז אזויפיל compassion, ווייל דער מענטש איז דאך אזוי פארלוירן, און די פאקט, די פאקט אליינס by the way אז א מענטש איז א teacher אדער א מלמד. ווען מען באצאלט נישט געהעריג, shows ווייזט אליינס וואסערע victim ער איז, meaning אז ער האט געדארפט אנקומען צו די low job. And my hope is that in the future, און פאר מיינע קינדער, קענען זיי שיקן צו א חדר, צו א מוסדות, ווי די מלמד ווערט באצאלט מער ווי די average מענטש וואס לערנט. If he is dealing with my kids, זאל ער ווערן באצאלט נארמאל. און פאר די אלע חדרים וואס זענען עקלדיגע חדרים אדער מוסדות און דאס, איז מענטשן זאגן מיך like ווייסט אלי ווייסט טוסט דאס יענץ, האסט מורא פון מיך אריינלאזן אין די חדר אדער דאס, זאג איך be my guest, please לאז מיך נישט אריין אין די חדר, איך בעט דיך ברחמים, איך וואלט אין מיין לעבן נישט געשיקט any פון מיינע קינדער צו דורכגיין וואס איך בין דורכגעגאנגען, און איך רוף מיך נישט victim, I'm okay מיט וואס איך בין דורך, איך ווייס ס'איז part of my life, אלעס, but I would never, די וועג ווי מ'האט מיך אויסגעלאכט און אפגע'חוזק'ט, און מ'האט נישט געהאט קיין אהנונג וואס טוט זיך ביי דיר, they never learned, ס'איז נישט געווען אפילו קיין question צו לאמיר זיך אויסלערנען וואס וויאזוי צו deal ן מיט דאס, so I would never make my kids go through it, און the reason I'm saying it is to bring out די שבח, די today's days איז עס זייער אנדערש, מיין ברודער גייט צו א חסידישע חדר, ס'איז open minded, מען שיקט א מצוה צעטל אויף WhatsApp, די באס פארט ארויס, מען שיקט א live tracker פון די באס אויף WhatsApp, like ער קומט אן שפעט 12 אזייגער, מען נעמט אים אריין מיט ביידע הענט, מיט דאס, זיי קומען אים אקעגן מיט א שמייכל, נישט ווארט ביי די מנהל'ס אפיס, אדער גיי אהיים און קום נישט היינט, און דאס, און דאס איז אלעס געקומען פון מענטשן וואס again like I said זענען געווען עכט unhappy, זענען געווען unhappy אינדערהיים, און דאס, איך רעד צו אסאך traumatized קינדער, איך בין אויף WhatsApp און social media, איך האב צענדליגע מענטשן message ען מיך יעדן טאג, they wanna tell me their story, זיי פארציילן מיך אז שבת איז די ערגסטע צייט אין זייער גאנצע וואך, די טאטע קומט אהיים, ער איז נישט אין ארבעט, ער איז אינדערהיים, ער האט נישט די phone, ער האט נישט די ביזנעס, ער האט נישט די ארבעט, ער האט נישט די דזשאב, און he takes advantage of his own family and kids. וויפיל פרויען ציטערן פון זייער מאן ווען ס'קומט שבת, because ער גייט אהיים קומען וואס זאל איך טון? Like this is all crazy, anyway הצד השווה פון די אלע זאכן וואס מ'האט געזאגט דא. יא, איך האב א לאנגע reply. Okay, so מיין, for me to sum it up is that it's amazing to see the healing, the awareness, די, און אונז ווייסן אז אונז זענען משיח'ס דור טאקע וועגן דעם, ווייל מ'זעהט די אלע healing וואס טוט זיך דא. And so איך זאג דאס אלעס to bring out the beautiful part in it, because וואס איז געשען אין just, כ'האב גע notice ט just אין די לעצטע יאר אדער צוויי, like wow, די shift אין energy, just unbelievable and amazing, so yeah, thanks for listening. Beautiful. זייער שטארק געזאגט, און איך וויל צולייגן צו דעם צוויי זאכן. So מ'האט געהאט א נביא צפניה, צפניה האט אונז געזאגט, ער האט באקומען א prophecy פון די באשעפער לרעב ללחם ולצמא למים כי אם לשמוע את דבר השם. עס גייט קומען א צייט ווען מענטשן גייען נישט זיין הונגעריג פאר ברויט, גייען נישט זיין דארשטיג פאר וואסער, נאר צו הערן די ווארט פון באשעפער. ווי נענטער אונז קומען צו די דור פון משיח, זעט מען דאס מער און מער און מער און מער. דו דארפסט איינזען אז די טאטעס דארפן איינזען אויף די קינדער און קינדער דארפן איינזען אויף די טאטעס אז אונז זעמער א דור ווייטער, זיי זענען א דור ווייטער, אונז זעמער א דור נענטער, פאר דעם זוכן מיר אונז מער. ווען אונז וואלט מיר געווען אין זייער דור וואלט מען אונז פונקט אזוי נישט געזוכט. פונקט אזוי נישט געזוכט. און זיי דארפן פארשטיין אז ווייל אונז זעמער אין אונזער דור זוכן מיר אונז מער, און אסאך מאל זוכן מיר אונז ענטפערס צו זאכן וואס זיי האבן נישט simply ווייל זיי זוכן נישט אזוי שטארק, זיי זענען ווייטער פון די דור וואס די נביא גערעדט פון. אונז זעמיר נענטער צו די משיח'ס צייטן. און דו ווייסט די נביא צפניה, ווייסט ער האט געבעטן די באשעפער איך וויל זיין א חלק פון די דור וואס וועט זיין הונגעריג פאר צו הערן די ווארט פון די באשעפער. So דו אלס יונגערמאן דו זעסט דיין זון זוכן, ער זוכט די wrong פלעצער, ער וועט אנקומען צו די גוטע פלאץ, זארג, don't you worry about that. אבער let me tell you one thing, ער איז א דור נענטער, און ס'איז געווען א נביא צוויי א האלב טויזנט יאר צוריק וואס האט וואס ער האט אזוי, ער איז געווען אזוי desperate צו זיין א חלק פון נישט דיין דור, פון אונזער. אונזער דור, עס איז און פון די נעקסטע דור עט ער זיין desperate צו זיין אין זייער דור, אין זייער דור, ביז משיח עט קומען. Right. That's And here is my second answer, מיין צווייטע thought וואס איך האב געהאט as you spoke. וואס איז געווען די ערשטע? די לרעב ללחם ולצמא למים. אה, יא, very nice. די צווייטע thought וואס איך וויל ארויסברענגען אין regard צו דעם איז, ס'איז דא זייער א popular פרוי געווען, זי איז געווען א באוואוסטע healer, inspirational speaker אין די וועלט, זי האט געהייסן Louise Hay. זי האט געלעבט פון די 1920s ביז 20 something. געלעבט א לאנגע לעבן, א גאר גוטע לעבן. זי האט געברענגט זייער א beautiful idea. פון 1920 ביז? פון די 1920s ביז די 2000s, early 2000s. זי איז געווען זייער א popular healer און באוואוסטע motivational speaker און זי האט געזאגט אזוי, אונז זעמיר אלע victims פון victims. דו קענסט דיך נישט אנקוקן ווי א מענטש וואס איינער האט decided out of the blue צו זיין שלעכט און דיך עפעס טון. No. אונז זעמיר victims פון victims פון victims פון victims. דאס איז unfortunately אונזער lineage. נאכדעם האט זי געברענגט א נייע idea. אידן אדער סתם מענטשן? זי איז נישט קיין אידישע פרוי, ניין. אה, so זי רעדט מענטשן זענען victims פון victims. זי גערעדט די general idea פון איינעם ווערן גע hurt פאר א צווייטן איז because ער איז אויך געווארן גע hurt און ער איז אויך געווארן גע hurt, און אויב דו הייבסט דאס אן צו פארשטיין, פארשטייסטו אז ס'איז נישט ער האט דיך געוואלט עפעס שלעכטס טון, he wasn't here to get you. Right. ער איז נישט דא געווען דיך אפצוטון אדער stop ן דיין לעבן אין any ער האט נישט געקענט בעסער אדער whatever. נישט נאר ער האט נישט געקענט בעסער, עס איז געווען איינגעקריצט אין זיין בלוט אזוי צו טון צו דיך. So דאס איז exactly what he did. נאך א idea וואס זי האט אראפגעברענגט צום טיש איז זייער פאפולער היינט, אויב איינער וויל וויסן, ווייל זייער אסאך מענטשן האבן די קשיא what is healing? Healing איז אזא גרויסע ברייטע לופטיגע airy ווארט, קיינער קען עס נישט articulate ן. Healing goes as follows, און זי האט עס אראפגעלייגט אויף מורא'דיגע גוטע וועג, רבי יום טוב גלעזער לייגט עס גוט אראפ פון די פסל ביאור, פון הנני מוסר אור לייגט עס אויכעט זייער גוט אראפ, די חברה זענען זייער גוט, Awakening, משה יונג איז דאך א חלק אין Awakening, משה יונג איז א משוגענע inspiration וואס ברענגט ארויס exactly וואס איך גיי יעצט זאגן. אה. Okay. מ'מעג רעדן פון מושי? יא אוודאי אוודאי. יא. ער איז שוין געווען דא צוויי מאל אויף די פאדקעסט און איך גיי מאכן נאך איינס. מושי איז א מענטש. מושי איז מיין personal life coach by the way, פאר דער וואס זאל פארשטיין. And shout out by the way פאר מושי, ער איז נאך אלץ א coach און איך מיין ער האט צוויי אדער דריי slots available פאר איינער וואס וויל נאך זיין אונטער זיין coaching, and the guy is amazing. איך בין זייער זייער inspired ביי אים. יעצט בין איך נייגעריג וואס דו גייסט זאגן ווייל איך בין נישט זיכער. Let's find out. Okay. Goes as follows, יעדע physical זאך וואס געשעהט אין א מענטש, this is healing by the way, יעדע זאך וואס געשעהט אין א מענטש physically קומט פון א feeling, יעדע feeling ווערט גע caused ביי א thought, יעדע thought ווערט גע caused ביי א event וואס איז געשעהן צו דיר. די ארבעט פון healing איז, זאלסט נישט אנקוקן די physical problem און solve ן די physical problem, זאלסט קוקן ווי וועלכע feeling קומט דאס פון. ווען דו קומסט אן צו די feeling, וועלכע thought קומט עס פון? ווען די thought, וועלכע event איז געשען צו מיך וואס האט מיך געמאכט אנקומען צו די thought? נאכדעם וואס דו קומסט אן צו די event, just rewrite your own code. Just rewrite it for you. Create א נייע thought, וואס די נייע thought וועט דיך ברענגען א נייע feeling, וואס די נייע feeling וועט דיך ברענגען א נייע beautiful physical experience. דאס איז healing. Right, that's amazing. איך האב אזוי ליב וואס דו האסט געזאגט וועגן די rewire ן די thoughts און די feelings, ווייל כ'האב געהאט א אינטערעסאנטע זאך, כ'בין געגאנגען היינט צופרי, כ'בין געגאנגען נעמען א haircut, און. איך דארף נעמען איינס by the way, כ'האב דיר, I reached out to you, כ'האב דיר געלאזט וויסן. אה יא? So איך האב מיך געשוירן ביי א פלאץ, קענסט אים גראדע call ן אויב איז נאך available. דער לוזי? די מענטש, ניין, די מענטש ער הייסט בעיס בארבער, ער charge ט 125 דאלער פאר א haircut. Plus קענסט באקומען דארט א pedicure אדער manicure, plus ער מאכט קען דיך מאכן קענסט האבן א עקסטער head massage מיט דאס, בקיצור ס'איז א מעשה, ס'איז basically די haircut קאסט בערך 200 דאלער אין total, און איך זיץ דארט אין די chair און איי קענט רעפ מייסעלף אראונד די פעקט אז איך זיץ און איך באקום די haircut פאר די amount פון געלט, ווען אייביג מיין גאנצע לעבן געווען צוגעוואוינט צו באקומען פון מיין טאטע און מיין מאמע ערגעץ אין די hallway אויף א chair, און מען בלאזט אפ די קאפ און האלב די האר איז איבערגעבליבן. I'm trying to say that וואס כ'האב גע notice ט איז די reason פארוואס מענטש that most people are more afraid of success than they're afraid of failure. פעלן איז שוין יא עס איז שוין עס איז אים צוגעוואוינט ער ווייסט אז ער איז א שמאק א דאס ער ווייסט אז ער איז stuck אין זיין דזשאב stuck אין זיין קליינע פיצי דירה ער צאלט זיך זיין rent און דאס דאס איז אים שוין באקוועם. But צו גיין out there און מצליח זיין און זיך פארגינען די 200 דאלערדיגע haircut, זיך פארגינען די שיינע קאר, און דא וויל איך זאגן, דאס איז איינע פון די גרעסטע traps אין life וואס מענטשן בויען אויף, א גאנצע shield ארום דעם, כדי נישט צו experience ן די joy וואס איך האב יעצט גערעדט פון, מאכט מען א גאנצע ווער דארף עס? פארוואס דארף מען עס? פארוואס דארפסטו א שיינע קאר? פארוואס דארפסטו א גרויסע הויז? Money is not happiness, די אלע מיני זאכן, חברה, דאס קומט פון די צד שבכנגד, און לאז עס אפ, לאז אפ די גאנצע belief, לאז אפ, because as far as we know, ויצאו ברכוש גדול, אידן אלע יארן, די ריזשינער, די אלע, אלע יארן, אלע רעבעס האבן געהאט געלט, און די אלע שיינע חסידים האבן געהאט געלט, נאר וואס דען? Majority פון מענטשן, די מציאות איז, יא, די אייבערשטער האט געמאכט majority פון מענטשן גייען לכאורה נישט האבן זייער אסאך געלט, so פאר די אלע מענטשן זיך צו protect ן, איז דא האט מען געבויט א גאנצע וואנט, דארפסט נישט, הער, א בחור קויפט א שיינע קאר, שידוכים, וואס וועט מען זאגן, א בחור מאכט א פרנסה, וואס וועט מען זאגן, און א יונגערמאן מאכט א פרנסה, וואס וועט די חדר זאגן, יעדע עידזש איז דא א תירוץ פארוואס ער מעג נישט לעבן abundant און enjoy ען זיין life, ווייל יענער און דאס און. אז א מענטש וועט אריינגיין און קוקן אויף יעדע זאך וואס ער האט נאכנישט באקומען, וואס ער וויל אזוי שטארק האבן, אויב וועט ער עכט אריינגיין, וועט ער realize ן that he doesn't believe that he truly deserves it. אויב א מענטש truly פילט ווי ער deserve ט עס, attract ער עס automatically צו זיך. 100%. This is how the world works and I've proven that personally. איך האב געהאט א שמועס מיט איינעם, כ'וועל דיר געבן א אינטערעסאנטע מעשה. אין די 3 וואכן, מיין רבי האט מיר געזאגט, אין די 3 וואכן, don't work with luxury. אויב דארפסט serve ן א חתן כלה, by the way, for the records, I do jewelry, I serve people shout out to Luso Fine I Jewels. do two things, איך טו custom jobs, איך טו איינער brainstorm ט עפעס אדער וויל איך זאל עפעס brainstorm ען פאר אים, ער געבט מיך א budget אדער we create a budget and I bring it to life, אדער האב איך מיין selection, איך קום אראפ און איך ווייז דיך וואס איך האב צו offer ן. איך מיר רבי געזאגט, אין די 3 וואכן, as we don't really deal with luxury, ווען ס'קומט זיך חתנים כלות וואס דארפן יעצט ווערן גע serve ט, עס צו serve ן. אויב איינער וויל עפעס מאכן שיין פאר די ווייב, חוץ אויב ער דארף עס ממש שבת נחמו קענסטו נעמען ארבעטן אויף דעם, אבער אויב איינער וויל עפעס קויפן פאר די ווייב, push עס און פרעג מענטשן צו זיי זענען willing צו ווארטן פאר דיך נאך שבת נחמו. Obviously די 3 וואכן, אסאך מענטשן ווייסן דערפון, so זייער אסאך מענטשן, they don't even try to reach out. איך האב מיך געלאזט הערן, איך האב געלאזט וויסן מיינע clients וואס איך האב געוואוסט are going to reach out, אז זיי האבן, איך האב א record, איך ווייס וועמענס birthday it's coming up, איך קען מיינע clients זייער גוט, and I let them know, by the way, I don't really work in the 3 weeks. און ברוך השם clients האבן געווארט פאר מיר, און איך האב געהאט א שמועס מיט איינעם, א לעכטיגע איד, און ער האט מיר גערעדט פון די קאנצעפט פון do you truly deserve it, do you believe you deserve it, האט ער מיר געזאגט לאמיר אריינגיין, לאמיר meditate ן אויף how much you believe you deserve something. איך האב אים געזאגט אדרבה, we went into it, און איך בין אנגעקומען צו א level וואו איך האב truly believed, איך האב געגלייבט מיט א אמת אז I באמת deserve it. יענע טאג, out of the blue, יעצט אינמיטן די 3 וואכן האב איך באקומען five brand new clients in a day. יא. איך וויל דיר זאגן יצחק, איך בין נישט shocked, און פאר דעם וואלט איך ארויפגעברענגט דא, פאר אזעלכע מינע מעשות, וואס קיינער try ט, מען try ט אפילו נישט. איך האב געהאט די realization נעכטן, נעכטן נאכט ווען איך בין אריין אין בעט, האב איך געהאט די זעלבע realization, that at the end of the day, ווען עס יעצט 15 באב, מען רעדט פון שידוכים מיט דאס, at the end of the day, there is no question about it, אז ווען מען רעדט פון שידוכים, און איך טראכט פון מיין אייגענע שידוך, האב איך א עכטע hard time צו גלייבן אז איך גיי באקומען אדער אז איך deserve דאס וואס איך וויל באמת. So, settle ען קען איך, האב איך שוין געקענט א מיליאן מאל. איך קען, איך האב שוין געקענט זיין א חתן, שוין געקענט ארויסגיין, איך קען ווערן engaged מארגן. But צו באקומען די עכטע פונקטליכע זאך וואס איך וויל, און איך וועל געבן איין דוגמא וואס איז, וואס זעט אויס אביסל שווער, איז צו באקומען א חסידישע מיידל, because זיי ווילן אדער די אינגאנצן וואס מען רופט סיסטעם, אדער וויל ער אינגאנצן חסידיש, learning, whatever, whatever it is, but at the end of the day וויל איך איינער וואס איז יא חסידיש, איינער וואס איז ערליך און פרום, but נישט איינער וואס דארף אז איך זאל לערנען אין דאס און איז okay מיט די עכטע מיך. ווייסט איך מיין? Like, איינער געפרעגט נעכטן פון שמילי ברודי צו וואס אלי זוכט און אויב די פאדקעסט. ווען איז שמילי'ס חתונה, by the way? November 27. Beautiful. יא. גאנץ פרי. יא. זייער גוט. So איינער האט אים געפרעגט אויב די פאדקעסט שאדט פאר אלי מיט שידוכים. האט ער געזאגט אז יא, absolutely, ס'איז דא זייער אסאך מענטשן וואס זאגן ניין וועגן ער האט די פאדקעסט, אבער פאר די מענטש וואס ער וויל עכט בויען א relationship, יענע מיידל איז האט גייט נישט אן בכלל די פאדקעסט, די פאדקעסט איז אפילו נישט relevant, ס'איז בכלל נישט relevant, יא זי האט עס support ן but ס'איז בכלל נישט relevant, איך בין relevant, דאס איז א יא side factor. אנדערע מענטשן label ען דיך מיט. יא, so בכלל האב איך מיך אויסגעלערנט אז rejection איז זייער א healthy זאך, because ס'איז ממש א מתנה פון גאט דיך צו שיקן אין די right direction. און די זעלבע זאך דא, די פאדקעסט איז גוט פאר יעדער איינער צו זען, און יעדער איינער וואס האט מיך נישט ליב קען מיך reject ן, און אויך ווען ס'קומט צו שידוכים, די אלע מיידלעך וואס האבן דאס נישט ליב, זיי קענען reject ן, גראדע דא 40% פרויען וואס הערן דאס אויס. אה really? יא, but meaning 40% פון די listeners are female happens to be. But what I'm trying to say is that ס'איז א perfect way for me to sort it out און דאס. The point that I'm trying to make, ווי איז מען אנגעקומען דא? איך וועל share ן מיין אייגענע challenge ווען ס'קומט צו שידוכים. ס'איז נישט קיין חילוק וויאזוי אונז זעמיר אנגעקומען, ווילאנג ס'פארט פארט עס. ווילאנג ס'פארט, exactly. מיין אייגענע challenge ווען ס'קומט צו שידוכים, I כ'פיל ווי דער מיידל, איך share עס דא אפענערהייט, איינער פון מיינע challenges ווען ס'קומט צו שידוכים איז I know my values און איך ווייס ווי איך שטיי, איינער פון די most important parts איז awareness, when it comes to healing איינער פון די most important parts איז awareness, why? Because דיין thought process ארבעט ווי א ווידעא, awareness לאזט דיך pause ן די ווידעא און באטראכטן די picture. אן קיין awareness, it just goes through so fast אז דו כאפסט אפילו נישט ווי ס'גייט אריין אין דיין subconscious און it messes up with your feelings and the end results and so on. אלעס איז aligned מיט די process. So די idea פון awareness איז קענען אריינטונען, געבן א pause די ווידעא, okay, what am I feeling right now? What am I thinking right now? וואס גייט די thought cause ן אין א feeling? וויאזוי גייט עס גיין ווייטער? And so on. So ברוך השם איך try צו זיין מער און מער aware און ברוך השם it works as I'm working on it, מער aware, און איינע פון די when you know the problem it's half solved. יא. שוין אמאל געהערט די דאס? גמרא זאגט דאס, יא. יא. So איך try אייביג צו figure ן וואס מיין פראבלעם איז און פון דארטן קען איך אנהייבן גיין ווייטער. איינע פון מיינע פראבלעמען ווען עס קומט צו שידוכים איז I don't believe אז איך deserve א מיידל וואס זאל זען מיינע שוואכקייטן און דאס נאך ליב האבן אויך. I just don't believe it. The second איך וועל עס אנהייבן believe ן, די מיידל האט שוין אנגעקומען, אלעס האט שוין זיין מסודר. און זי גייט מיך love ן פון דארטן, meaning מיט די אלע problems, that's exactly what she's gonna love about me. It's just my belief און my thought process וואס לאזט מיך נישט אנקומען צו די פלאץ פון attract ן א מיידל וואס זאל דאס וועלן. Because איך אליין accept what does it take to change that belief and to start being able to accept אז איינער גייט דיך ליב האבן פאר דיינע שוואכקייטן? פון ווי קומט די belief? וואסערע experience האסטו געהאט וואס האט דיך געמאכט אנקומען צו די belief? אויב דו unfold סט אלע זאכן וואס קומען אריין, if you unfold it all, און דו קומסט אן צו די event וואס איז געשען און די זאך וואס איז געזאגט געווארן פאר דיך וואס האט דיך געמאכט דאס גלייבן, און דו גייסט צוריק אהין, און דו לאזט יענעם גיין. You think in your head, מאמי, דו האסט מיך געהאט געזאגט אז דאס און דאס גייט מיך זיין שווער. מאמי, I'm now letting go of what you said. I am letting go. Letting go is probably the most powerful זאך וואס איז ever דא אין די וועלט, because not letting go איז דיך בויען ווענט צו דיין success. Right. So do you think that you can let go of דאס וואס? Absolutely, I'm letting go more and more each and every single day of many things. דו ווייסט איך האב ליב ביי חתונות צו בלייבן ביז מצוה טאנץ. פארוואס? איך בלייב ביז סוף מצוה טאנץ, איך וויל זען ער גייט יעצט טאנצן מיט זיין טאטע און מאמע, ער גייט יעצט לאזן גיין, דו ווייסט וואסערע power ס'ליגט אין די letting go, די power of letting go וואס איז ווען איינער טאנצט מצוה טאנץ, ס'איז א beautiful זאך פאר מיך, ער טאנצט יעצט מיט זיין טאטע וויסענדיג איך גיי יעצט בויען מיין אייגן שטוב, איך גיי יעצט טון וואס דו האסט מיך אויסגעלערנט, אלעס וואס דו האסט מיר געזאגט איז coming now to real life. וואס געשעט מיט די מענטש וואס בויט שוין זיין אייגן שטוב פאר ער האט חתונה? וואס הייסט? ס'איז דא מענטשן וואס ביי אונז אין אונזער וועלט איז עס זייער pivotal, מען האט חתונה מיינט אז יעצט קענסטו טון וואס דו ווילסט ווייל דו וואוינסט אליינס. ניין, ס'איז דא זאכן וואס דו האסט געטון. ס'איז דא מענטשן וואס זענען איך ווייס אין א dormitory, ער האט שוין anyway גארנישט מיט זיינע עלטערן. די וועג וויאזוי דיין marriage גייט אויסקוקן איז אויב דו ארבעטסט נישט אויסצוארבעטן אלעס וואס מ'האט דיך געזאגט גייט עס אויסקוקן exactly וויאזוי דיין טאטעס און מאמעס. Got a news flash for you, you wonder why your marriage doesn't work out and you will see your marriage is problematic אין די זעלבע וועג ווי דיין טאטע און מאמע. Why? Because אונז זעמער זייער רוי, ווען אונז ווערמער געבוירן אונז זעמער מורא'דיג מורא'דיג רוי, וויאזוי ווערמער אונז אויסגעארבעט? אויב ווערמער אונז געבוירן אין א שטוב ווי מענטשן זענען afraid גיימער אונז זיין afraid, ווי מענטשן זענען hating גיימער זיין hating, loving loving, but אונז האמער א chance צו rewrite ן, we can rewrite, אלעס איז א script, די script איז up to you, happens to be די script איז געשען naturally because דו ביסט געבוירן מיט מענטשן וואס זענען אדער afraid אדער פילן unloved, פילן uncared for און so on, אבער ווען דו rewrite סט דיין אייגענע code שטעלט זיך די גאנצע process אפ, קענסט ברעכן די chain, די chain פון poverty, דו ווייסט דא גאנצע chains פון poverty, ס'דא families, פינף דורות צוריק איז מען שוין געווען ארעמע לייט, דו האסט א chance צו ברעכן די chain פון poverty the second you realize that it's not what they have done to you וואס גייט result ן דיין life, it's what you thought of what they did to you. Wow. When you change that, it all changes. Very And I work on that every day. Amazing. How do you work, what do you do to work on it every day? האסט like affirmations אדער visualization? Not necessarily, although I find affirmations to be the most powerful זאך, but affirmations אליין דארפסטו אויך אנקומען צו. דו דארפסט צוריק גיין און צוריק טראכטן פון יענע event, און טראכטן, דו האסט מיך דאס געזאגט. Sometimes איז די important part אנצו call ן יענע מענטש זאגן by the way, the way of letting go, און צו קענען געבן די affirmation איז אנ call ן יענע מענטשן, that's מענטשן מיינען עס איז א קינדערישע זאך. איך האב געקענט אנ call ן מיין מנהל פון כיתה ט' און אים זאגן by the way, ביסט א לעכטיגע איד, you simply don't know better, דו ווייסט simply נישט בעסער, דו ביסט אויפגעוואקסן, איך האב אים געזאגט אין א גוטע וועג, באמת נישט קיין hurting אדער א triggering וועג, איך האב אים געזאגט ווי א באמת'דיגע adult, דו ווייסט דו האסט געטון צו מיך certain זאכן וואס האט מיך גענומען צייט צו realize ן אז ס'איז מיין thought process וואס האט עס גע cause ט based אויף וואס דו האסט מיר געזאגט, so I'm just letting you know וואס דו האסט מיר געזאגט האט מיך געבאדערט, ס'האט גע cause ט די אלע chaos אין מיין life because כ'האב געגלייבט אז וואס דו האסט געזאגט איז אמת. די רגע מיין belief system האט זיך געטוישט האב איך realized ביסט א beautiful מענטש און ביסט אויך א victim. און איך האב דיך ליב און any time that you want to talk feel free to talk, obviously האט מיר קיינמאל נישט צוריק גע call ט אבער that's the idea, אזוי דארף מען לעבן די לעבן. Wow, beautiful, thank you for sharing all that. איך האב געליינט צוויי books וואס זענען in regard to what you said, די ערשטע הייסט Radical Forgiveness that literally talks about, I think you would like it, it talks about how everything that we have in life, all the people that we have, is literally the people that we attract into our lives to teach us something, one way or another. די צווייטע book וואס איך האב געליינט הייסט Open Her, און די book איז מסביר וואס א פרוי expect פון א מאן. און ס'איז דא seven archetypes, און איך וועל מסביר זיין די ערשטע, just so א מענטש זאל פארשטיין פון וואס מ'רעדט דא. די ערשטע איז מסביר אז יעדע פרוי וויל אין א מאן ער זאל זיין א artist. Artist אז אין די sense of זי זאל פילן אז ער פארשטייט אים, אז ער פארשטייט זי, פאר דריי מיני זאכן. Number one אז זי איז א feminine און ער איז א masculine. And to explain this איז basically אז זייער אסאך מענער, including myself, האב אייביג expected אז איך וויל האבן א פרוי וואס איז אזוי ווי א בחור. זיי מיר אמת, זיי מיר נישט emotional, זיי מיין best friend, זיי אייביג אין די mood, זיי דאס. דאס גיי, לאז מיך נישט וויסן, טו דיין זאך. Exactly. So איז זי מסביר אין דעם book אז ס'ארבעט נישט אזוי. זי וויל, די לעצטע זאך וואס זי וויל איז אז דו זאלסט ווילן פון איר אז זי זאל זיין אזוי ווי א מאן. זי וויל קענען זיין אין איר feminine, און זי גייט אריין פארשטייט זיך וואס מיינט feminine אין דאס. די צווייטע זאך איז, זי וויל זאלסט איר appreciate ן פאר איר outer beauty. יעצט, אין א sense, איז טאקע אין parts פון אונזער community מאכט מען, לייגט מען officially נישט קיין דגוש אויף דעם, ווייל ס'איז נישט וויכטיג, מ'דארף עס נישט, און דאס, even though ס'איז דא אזויפיל פסוקים און תורות, whatever, anyway, כ'וויל נישט אפילו אהין גיין, but מ'מאכט עס כאילו, ניין, because ס'איז אזוי אפגעפרעגט און דאס, און wrong, but מ'מאכט עס א גאנצע, מ'מאכט עס א גאנצע דאס, מ'קוקט נישט און מ'דאס, ס'איז א גאנצע דאס, אז ביי די time א בחור actually קומט אן צו זיין בשאו, ווייסט ער שוין נישט אויף וואס צו קוקען, ער ווייסט נישט צו ער appreciate אדער נישט, און זי ווייסט אז ער קוקט נישט, so זי פילט קיינמאל נישט ווי די אייבערשטער האט איר געגעבן א שיינקייט, but ער טאר עס קיינמאל נישט זעהן און קיינמאל נישט appreciate ן, און אין certain קהילות מעג מען עס יא, whatever, איך רעד נישט פון יעדעם איינעם, majority פון אונז האט נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט צו appreciate ן און וויאזוי עס צו appreciate ן, appreciate ן מיינט נישט אז קום לאמיר עס יעצט גיין דאס, ס'מיינט נישט דאס, ס'מיינט appreciate ן פאר ווער זי איז, און די דריטע זאך איז צו appreciate ן inner beauty. וואס מיינט inner beauty? רוב מענטשן, מען זעט עס, און עס אויך טאקע אין אונזער communities האט מען געמאכט אז די פרוי איז א object, ממש, פארוואס איז זי א object? ווייל קוק נישט צו איר, רעד נישט צו איר, so וואס בין איך? So איך בין גארנישט. איך זאג נישט אז מען זאל יא גיין רעדן, איך זאג דיין perspective פון איר, especially פאר דיין אייגענע פרוי און דיין אייגענע טעכטער, you can change it, איך זאג נישט מען זאל טוישן גארנישט וואס איז געווען, פון מיין זייט יעדער זאל אנגיין פונקטליך וויאזוי אלעס איז דאס, but פאר די מענטשן that care, understand her inner beauty, זי איז נישט סתם א body אויף צוויי פיס, זי האט אויכעט personalities, זי האט sensitivities, זי האט אויכעט hopes און dreams, זי, they have so much וואס וועט קיינמאל נישט ווערן appreciated, די אהיימקומען נאך א טאג ארבעט און מען זיצט ביי supper און מען מאכט א קליינע שמועס און שכוח פאר דאס, דאס, זי פילט קיינמאל נישט appreciated, so דאס איז just איינס פון די זיבן זאכן. זייער שטארק. און איך ברענג עס ארויף because פאר כ'האב געליינט די book בין איך אליינס געווען אזוי צומישט, איך האלט יעצט האלב אדורך און איך בין glued צו די book, כ'בין געזעצן שבת כ'האב עס געליינט פאר דריי פיר שעה, I couldn't stop reading it, I'm like ווי off בין איך אליינס געווען? פון just די perspective אויף וויאזוי צו treat ן א female, so back to what we're saying about attracting, אוודאי פון א פלאץ ווי איך האב געוואלט אז זי זאל זיין ווי א בחור, אוודאי האט מיך מיין באשעפער נישט געוואלט געבן קיין ווייב, because I would screw it up, I would literally get into, כ'ווייס נישט ווי ווייט כ'וואלט עס געמאכט, צו כ'וואלט געהאט א קינד שוין צו נישט, but I would screw it up, definitely screw it up. So דאס מיינט אז ווען דו ביסט אין די right headspace און you monitor your thoughts, דעמאלטס ביסטו אין די פלאץ צו attract ן. Beautiful. איך וויל צולייגן צו דעם, although איך בין נישט חתונה געהאט, און חתונה געהאט אויף years גייען דא זיצן, א גוטן, דער בחור קומט מיר דא זאגן. יא, exactly. יא, it's okay, ס'גוט. ווייסט צאנזער רב האט געזאגט מ'קען זיך לערנען דריי זאכן, כ'מיין כ'האב דיר עס געזאגט פאריגע מאל אויכעט, דריי זאכן קען מען זיך לערנען פון א גנב, ער איז אייביג שנעל, ער שטייט אויף פארטאגס, און יעדע קליינע זאך matter ט פאר אים. ער האט גע'גנב'עט א דאלער, ער פילט accomplished, accomplishment. Obviously I don't suggest you to be א גנב, but ס'איז נאר די idea, קענסט דיך אויסלערנען עפעס פון יעדע זאך. יא, כ'בין טאקע נאכנישט קיין יונגערמאן, אבער I feel like I can share, just because איך לעב אין די experience פון you can only love someone else as much as you love yourself. אויב דו love סט דיך נאר אויף א וועג ווי wow כ'האב יעצט באקומען א שיינע toy, גייסטו ליב האבן דיין ווייב אויכעט אין א וועג ווי wow okay זי האט באקומען יעצט א שיינע זאך שכוח פאר די supper. But ס'נישט נישט שכוח פאר די supper, אויב דו גייסט דיך love ן מער, גייסטו פארשטיין וויפיל זי וויל ווערן loved און וויפיל זי דארף ווערן גע love ט. So מענער און פרויען וואס הערן דאס זאלן טראכטן צו זיך, how much do you really know yourself to love yourself? How much do you truly believe אז דו deserve סט אז דו זאלסט קענען פילן אז זי deserve ט? How much do you believe in yourself אז דו זאלסט גלייבן אז דו זאלסט דיר encourage ן זיך צו גלייבן אין זיך אליינס? Because דו קענסט דיר נישט encourage ן צו גלייבן אין זיך מער ווי דו פארשטייסט וואס גלייבן אין זיך מיינט. ואהבת לרעך כמוך. כמוך. So דו דארפסט אריינגיין אין זיך. Literally דאס איז וואס ס'טייטש. פשוט פשט. So איך וויל share ן נאך א זייער א fascinating זאך וואס איך האב געליינט. און this is gonna hit home for a lot of people, okay? סיי פאר חתונה געהאטע מענטשן און סיי פאר בחורים. And I think you're gonna love it also. Please. זייער אסאך מענטשן, מ'האט גערעדט דא פון feminine און masculine, און יא, און איך אויך, איך בין נישט חתונה געהאט, but טאקע פאר דעם מאך איך research, I'm trying to get ready, so I think I have preparation סאך מער ווי די average מענטש האט, אמת? I'm doing this almost, יא, איך ווער כמעט 27, חשוון, so I'm אין שידוכים באלד 10 יאר, יא, like I'm. כאפ אריין. יא. האב איך געזען די א מורא'דיגע זאך, זאגט זי, שרייבט זי, אז זייער אסאך מענטשן איז זיי ווייל זיי זענען נישט אין זייער masculine מיינט אז זי איז נישט אין איר feminine, ס'מיינט דאס איז ממש נותן און מקבל, right? ס'דארף זיין גע level ט, אויב דו ביסט מער די feminine זי ווערן מער masculine, ס'גייט אייביג זיין אזא balance. יעצט ווען זי גייט אריין אין איר masculine, which is I think זייער popular, קען זיין אין די וועלט, but איך קען רעדן פאר אונזער community ווייל איך בין אין אונזער community, so nothing personal, איך ווייס אז ביי אונז ארבעט עס אז רוב פרויען, ער ברענגט טאקע די געלט אין שטוב, but די פרוי run ט די שטוב, די פרוי איז די masculine, זי מאכט די appointments, זי מאכט אים זיין dentist appointment, זי צאלט די bills, זי קאכט, זי גרייט אן, זי מאכט אפילו אפ וואס מען גייט טון, ווי מען גייט, ווען מען גייט, נישט אין יעדע שטוב, but זייער אסאך מאל. Beautiful idea. דאס מיינט אז ער איז איר דזשאב. איז איר דזשאב. דאס מיינט אז ער איז אזוי ווי איינע פון אירע קינדער. שרייבט זי דארט אין די ביכל that א average פרוי וויל נישט שלאפן יעדע נאכט מיט איר קינד. So מאך זיכער אז דו פאלסט נישט אריין אין די category פון זיין אזוי ווי די קינד פאר דיין ווייב. כ'האב דאס געליינט און כ'האב מיך געכאפט, wow! Like, ווייל איך בין אויכעט, איך וואלט מיך גערופן א מענטש וואס איז אביסל, איך וואלט מיך גערופן פאר א needy מענטש, איך פיל ווי איך בין אביסל, איך בין needy sometimes פאר validation, איך בין needy פאר recognition, איך בין needy פאר certain זאכן, but די neediness איז okay טאמער קומט עס פון healthy masculine. ביז יעצט איז עס נישט געקומען פון דעם, ביז יעצט איז עס געקומען אלע מיינע יארן, נישט אין די לעצטע יאר צייט, אבער פארדעם האב איך אייביג געטראכט, sure, מען האט חתונה אז זי זאל care נעמען פון מיך, provide און protect און דאס, איך האב עס אנגעקוקט אייביג פארקערט, פארוואס האב איך עס אנגעקוקט אזוי? ווייל דאס איז וויאזוי רוב פון אונזער שטיבער ארבעטן. Beautiful. איך האב געהאט א שמועס מיט איינעם, איך האב געהאט א שמועס מיט איינעם וועגן marriage. און די scary part איז נאך איין זאך וויל איך צולייגן, איז that nobody is willing to have these conversations. מענטשן פרעגן מיך אייביג, אלי, פארוואס דארפסטו רעדן און פארוואס דארפסטו זאגן? אדרבה, דו רעד! גיי, מאך א platform! רעד, זאג! טראמפ מענטש פרעגן וואס ווילסטו ווערן פרעזידענט? איך וויל ווערן פרעזידענט, ברענג מיר א צווייטן צום טיש, I'm leaving right now, איך בין ווערט אפאר ביליאן דאלער, איך קען זיצן און focus ן אויף מיינע ביזנעסער, אדרבה. נישט אז איך גלייב אים זייער שטארק, איך האלט ער וויל באמת ווערן פרעזידענט, אבער just the idea of it. Now, וואס כ'האב געוואלט צולייגן איז, כ'האב געהאט א שמועס מיט איינעם, און אונז האמיר גערעדט about the idea, און איך האב גע share ט מיט יענעם, כ'האב אבער א challenge, meaning איך בין נאך געווען א שטיקל מוחין דקטנות רופט מען עס, און איך האב גע share ט מיט יענעם אז איך I have a sense of fashion, איך האב זייער אסאך feminine חלקים צו מיך, איך בין א וואוילע נשמה, איך בין א humble מענטש, I don't know how to be that strength tough boss, און ווייסט יענער האט מיר געענטפערט א beautiful זאך, איך האב געזאגט דאס קען אויך זיין masculine אויב קומט עס אין א געזונטע masculine פלאץ. אלעס קען זיין פון א געזונטע masculine פלאץ קען עס זיין beautiful. ס'איז נאר די וועג וויאזוי די, ס'איז נאר פון וואו ס'קומט. זעלבע זאך ווייסט ס'איז זייער popular within the possible you און within healing. Sorry איך גיי אזוי סאך צוריק צו healing because I believe that inner work is the most important part. דאס איז וואס די עולם וויל הערן. פאר א סיבה האט די פאדקעסט כ'האב יעצט געטשעקט אויף YouTube אליינס האלט מען שוין ביי over a quarter million views. Really? יא. כ'האב אנגעהויבן די ערשטע official episode איז געווען like א יאר צוריק, I think it's insane, און רוב פון די views קומען אפילו נישט פון YouTube, ס'איז ס'פארט ארום, ס'איז audio, איך לייג עס ארויף גלייך אויף Telegram, און מ'שיקט עס ארום, מ'הערט עס אויס, so יא. איך וויל קלאר מאכן אז ס'דא צוויי מיני מענטשן וואס גייען פאר healing, ס'דא מענטשן נישט צוויי מיני מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס גייען צו healing און ס'קען האבן א result אויף צוויי וועגן אויף זייער לעבן. איינער וואס נעמט די אלע tools וואס ער לערנט זיך דורכן אויפבויען א נייע סיסטעם instead of די אלטע וואס האט clearly נישט געארבעט פאר אים, און ער בויט פון דעם א beautiful לעבן און ווערט א part פון society. נאך דא מענטשן. למשל, איך וויל נישט רעדן קעגן psychedelics because ס'דא מענטשן וואס טענה'ן אז ס'האט זיי געהאלפן, although איך האב עס קיינמאל נישט גענומען און ס'איז זייער complicated within Torah circles whether it's a good thing or a bad thing, I'm not going into it, I choose not to. Although איך personally בין נישט קיין fan, anyway. איך בין אויך נישט קיין fan, איך האב געטון א simple זאך וואס ס'איז דא א דאקטער וואס הייסט דאקטער Daniel Amen און ער איז א brain surgeon און ער האט מסביר געווען די effects וואס ס'האט אויף די brain, און ער האט געזאגט אז unless א מענטש האט געטרייט צו טון יעדע מין זאך אין זייער life they shouldn't try this, so יעדע מענטש וואס טרייט עס, I try to judge them positively that okay ביסט אנגעקומען צו די פלאץ ווי this was your final destination. Exactly, צו ענדיגן מיין point. ס'איז דא צוויי מיני מענטשן וואס גייען, איינער גייט ווייל ער וויל actually ווערן א member אין society, ער וויל ווערן א functioning member of society, ארויסגיין פון survival mode און actually אנהייבן צו לעבן, נאכדעם דא מענטשן וואס נוצן healing אלס א צווייטע escape פאר זיי, אנשטאט ס'דא מענטשן וואס נעמען אלקאהאל, ס'דא מענטשן וואס נעמען weed, מיין איך בין קיינמאל נישט געווען אין דעם צו ווערן clean, ברוך השם איך האב מיך אוועקגעשטאנען, נישט פון א גוטע פלאץ actually, just because I want to be in control of myself at all times, which I'm working on, anyway. די idea איז זייער אסאך מענטשן נוצן עס אלס א escape, און די escape, און זיי בלייבן stuck דארטן. פארוואס בלייבן stuck דארטן? אז healing איז שוין יא אזא beautiful זאך, נעם עס צו ווערן א functioning member אין society, נישט א dysfunctioning member וואס פליעט קיין פערו און ער בלייבט טריפן דארטן אויף עולמות. דו דארפסט צוריקקומען. ביסט א אינגערמאן, ביסט א בחור, האסט א family, מענטשן וואס קעירן פאר דיך, און פארגעס פון די מענטשן, פאר זיך אליין, ווערן א functioning member וואס טוט זיך אן ווי א מענטש יעדן טאג געשטיין און מ'גייט אוי מ'גייט טריפן אין הר אררט אריין. זייער powerful. There is no point to it, דאס האב איך געוואלט ארויסברענגען. כ'דענק שוין נישט די צווייטע זאך but that's also okay. יא. אונז פליען מיר אזוי אן קיין bookmarks און that's good. ס'איז אלעס okay, ניין, דאס איז פארוואס איך האב, this is literally why I wanted to have you, זאלסט קענען מאכן א shout out פאר דיין ביזנעס, צו רעדן אביסל וועגן שידוכים און I think we covered that, צו רעדן וועגן די mindset און we covered that, אדרבה is there anything else that you're passionate to share to the world and that you want to share? Sure, איך האלט אז ס'דארף זיין א mutual respect, קיין איין מענטש קען נישט דעמענדן respect regardless אויב דו דעזערווסט עס אדער דו ביסט אין א position וואס דו דעזערווסט עס און דו דארפסט עס באקומען און דו דארפסט עס און יענער מוז דיך עס געבן, איז נישט דא קיין שום ענפער נישט האבן קיין mutual respect מיט א צווייטע מענטש, נישט דא קיין שום ענפער פאר דעם און די איינציגסטע וועג וויאזוי דו גייסט געינען true respect, ס'דא מענטשן וואס גייען דיך אנקוקן אינדרויסן, okay ביסט מיין באבאס, איך וועל דיך רעספעקטן ווייל דו ביסט מיין באבאס, אבער די רגע דו ביסט אויס מיין באבאס, דו דעזערווסט נישט דיין רעספעקט וואס דו האסט מיר געבעטן, ס'איז נאר איך מוז דיך עס געבן יעצט ווייל איך בין דיין ארבעטער. ס'איז נישט נאר דאס, ס'איז דיין גאנצע לעבן, צווישן א מאן און א ווייב, חברים, ברידער שוועסטערס, די גאנצע לעבן גייט עס אזוי, if you're gonna give people a mutual respect, עסטו עס ערנען. ערנען רעספעקט איז די most beautiful powerful זאך וואס ס'איז דא. ס'איז actually ערנען און אנקומען צו די פלאץ פון עס actually experience, meaning מענטשן זאלן עס האבן פאר דיך נישט ווייל זיי דארפן עס האבן, ווייל זיי ווילן עס האבן, זיי ענקארדזשן דיך און זיי עדמייערן דיך פאר די וועג וויאזוי דו ביסט. און די וועג אנצוקומען אהין איז געבן א mutual respect. What you give out to the universe, universe gives back to you. געסט ארויס רעספעקט, וועט זיך צוריק געבן. Love, ס'וועט דיך צוריק געבן. Compassion, ס'וועט דיך צוריק געבן. אזוי ארבעט עס. So ווען דו געסט ארויס עפעס אין די universe, think about it. דאס ווילסטו זאל צוריק קומען צו דיך, because ultimately that's what's going to happen. ווילסט זאל צוריק קומען, דו ווילסט נישט זאל צוריק קומען. Right, צו אריינברענגען די תורה perspective אויף דעם, וואס איך האב געלערנט אין קדושת לוי, שטייט אז די באשעפער איז אזוי ווי אונזער shadow, right? וויאזוי, וואס איז די פסוק? כ'קען נישט די אייבערשטער איז אזוי ווי א shadow צו אונז, ממש וואס א מענטש טוט, דאס טוט די אייבערשטער נאך אים, איך מיין ממש, און מען זאגט יעדן טאג פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון, די אייבערשטער מאכט זאט לויט אונזערע באדערפנישן, אדער יהי לרצון אמרי פי, ס'זאל זיין לויט מיין ווילן, די אייבערשטער געבט דיך פול רעכט צו נעמען און בעטן און קלעימען וואס דו ווילסט. Beautiful. ס'איז דא א idea וואס כ'האב פריער געוואלט ארויסברענגען, טאקע ווען מ'האט גערעדט אזויפיל פון זיך אליין, און מענטשן קענען טראכטן, זען די פאדקעסט און זען, okay, מ'רעדט פון זיך, פון זיך, פון זיך, דא אנכי, ווי קומט דיין גאט אריין אין די picture? אויב דו לעבסט א לעבן ווי everything is about you, ווי קומט דיין גאט אריין? די ענטפער צו דעם איז, אז obviously מוז מיר אונז אריינגעבן צו א גאט. אונז מוז מיר אריינגעבן אין צמר המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ער פירט, ער איז א ממלא און ער איז א וסובב, ער פילט אן, ער איז די גאנצע וועלט און ער surround די גאנצע וועלט, און I truly truly give into that, I just wanna make that clear to people, אונז זיצן מיר דא און מ'רעדט פון אנכי אזוי שטארק, by the way איז דא נאך א interpretation, ווייסט וואס די ערשטע צוויי commandments, די באשעפער געגעבן ten commandments, וויכטיגסטע האט ער געפילט צו געבן אנכי השם אלקיך. וואס? דיין וויכטיגסטע commandment איז אז אוועקצונעמען power פון אונז און דיך עס אליין געבן, דאס איז די וויכטיגסטע וואס דו האסט געקענט טרעפן. די ענטפער איז אנכי, ווען דו גייסט עכט טרעפן דיין אנכי אין דיך, דו גייסט טרעפן ווער דו ביסט אין די levels of consciousness וואס דו possess סט, השם אלקיך גיי איך זיין דיין אמת'דיגער גאט. לא יהיה לך אלוקים אחרים, לא יהיה לך, אויב דו גייסט נישט אנקומען צו דיין עכטע consciousness, און דו גייסט נישט אנקומען צו ווער דו ביסט באמת, אלוקים אחרים, וועסטו דינען אפגעטער, עס דינען psychedelics, עס דינען אלע גוטע זאכן, אבער עס נישט אנקומען צו מיך, השם אלוקיך, because איך ליג אין דיך, און ווילאנג דו וועסט נישט אריינגיין דארטן, עס נישט אנקומען. עס נישט אנקומען צו דינען די אמת'דיגע גאט. זייער זייער שיין. דאס איז ווי איך try אריינצוגיין. דרך השם איז זייער פארנומען דערמיט אז אונז זעמיר א חלק אלוקי ממעל, but די idea אז די תכלית השלימות, די תכלית הבריאה איז אז די באשעפער האט אונז מלבש געווען מיט א גוף, די באשעפער האט ארויפגעלייגט א גוף אויף אונזער consciousness, עס געלימיט אז אונז זאל מיר האבן די opportunity עס אליין צו expand ן. ס'שטימט זייער גוט, ווייסט מענטשן פרעגן וואס איז גיהנום און גן עדן, סתם צו גלייבן די גיהנום איז א פייער און די גן עדן איז א garden, really? פאר דעם לעבן מען מוטשעט זיך אפ 90, 100, 120 יאר, 51, 61, פארוואס מוטשעט מען זיך אפ? די ענטפער צו דעם איז, וואס איז גיהנום און וואס איז גן עדן? ווי מער consciousness דו גייסט expand ן, אטע דאס איז דיין גן עדן, because ווען אונז גיימיר אריינגיין אין די עולם הבא, די וועלט, the world that is to come, און אונז גיימיר ארויסגיין פון דא, און אונז גיימיר נישט מער זיין limited צו אונזער physical bodies, וויפיל consciousness דו האסט גע gain ט מיט דיין physical body, אין יענע state גייסטו לעבן for eternity, און זיין אין די eternity אויב דו ביסט אין א limited state of consciousness איז absolute גיהנום, און אויב דו גייסט זיין אין א expanded state of consciousness איז גן עדן. We believe אלס אידן אז דער באשעפער איז דאך א מלא טוב, מלא טוב, מלא רחמים, וואס טוט ער מיט א נשמה וואס האט נישט expanded זיין consciousness? נאך 11 חדשים, ער לייגט דיך through א process, ער האט א process, אונז ווייסט מיר נישט וויאזוי ס'הייסט, דאס איז די גיהנום וואס אונז גלייבן מיר אין, דאס איז די 11 חדשים וואס מ'רעדט פון, ווייסט מ'זאגט קדיש נאך א נשמה פון 11 חדשים, די idea איז, פאר ס'ווערט א full year cycle, דער באשעפער commit זיך אז ער גייט נעמען די consciousness וואס דו האסט נישט אליין expanded און ער גייט עס expand ן פאר דיך אז דו זאלסט יא קענען אנקומען צו דארטן ווי דו דארפסט זיין דיין פלאץ אין די ultimate consciousness וואס איז אין סוף דער באשעפער אליינס, און דו גייסט דארטן קענען exist ן אין דיין אמת'דיגע פלאץ, און דאס איז די idea פון גיהנום און גן עדן, די וועג וויאזוי איך קוק עס אן. פאר אלע מענטשן וואס האבן מורא פון גיהנום, just wanna say much אין די מענטשן, אין די תורה שטייט נישט קיין ווארט וועגן גיהנום. Right, that's true. וועגן עונש, but שטייט נישט וועגן גיהנום. אבער ס'שטייט אויכעט זייער אסאך זאכן שטייען נישט אין די תורה ווייל ס'איז געווען obvious אין יענע צייטן. ס'איז געווען זאכן וואס איז געווען אזוי obvious פאר די מענטש אז ס'איז just נישט געווארן. און again, וואס איז תורה שבעל פה? תורה שבעל פה איז אלע הלכות קומען פונקט אזוי פון בארג סיני. ס'איז נאכאמאל. יעדע זאך האט זיך זיין צייט, זיין פלאץ. Okay, obviously יצחק, אונז קען מען שמועסן און רעדן פאר שעות, and I look forward to maybe doing it again, it's really amazing. Maybe there's gonna come a part two. יא, איך גיי מאכן א, I'm gonna put his information, זיין link צו זיין WhatsApp פאר מענטשן וואס ווילן connect ן, דו ביסט open צו עס? ווייל usually נאך א. Anybody וואס וויל מיך argue ען אויף any point וואס כ'האב געזאגט, by the way איך לעב אויף arguments, כ'האב זייער ליב argue מענטשן. אה, so מ'קען דיך message ן. Sure, because אסאך מענטשן גייען message ן, יא. ס'question ט ווער איך בין און וואס איך שטיי פאר. Right, ס'העלפט דיך, יא. Correct, as people question it, it gets stronger, so אדרבה. So כ'על לייגן, איך מיין אפשר כ'על לייגן דיין personal אויב דו ווילסט, און כ'על לייגן די לוסא, אזוי אויב איינער וויל באשטעלן jewelry. אה, זאל ער מיך message ן. זאל ער message ן פון דארט, אזוי ווייסט ער וואס טוט זיך. Beautiful. Thank you everybody for joining and listening. Reminder to please like this episode, leave a comment if you want to join the conversation, share it with a friend that can enjoy. כ'וויל אויך דערמאנען איך זיץ דא מיט מיינע mugs, דא שטייט drinking positivity, דא שטייט I don't give a whatever, און אונז האבן merchandise, ס'איז connected צו די פאדקעסט דאכט זיך מיר, so מ'קען order ן אויב so יא, so קען help out די channel אביסל, און check אויס די vlogs, check אויס אלע גוטע זאכן, thank you so much און thank you יצחק. אויב איך מעג share ן נאך איין important point איבערצולאזן מיט. ס'איז דא organization וואס הייסט קשר נפשי, כ'גלייב האסט שוין געהערט דערפון, כ'גיי נישט רעדן whether די organization טוט אויף אדער נישט אויף, ס'איז נישט מיין פלאץ צו רעדן, און כ'האב נישט די פלייצעס צו רעדן אויף איינעם וואס טוט אזוי, אויף א anything וואס טוט אויף, וואס טוט אויף א group of people, איך האב נישט קיין רעכט צו רעדן. אבער איין זאך וואס איך קען יא זאגן, געבן א vision, ס'איז דא טאטעס וואס גייען דאס watch ן, מאמעס וואס גייען דאס watch ן, און זיי האבן א קינד like us אינדערהיים, וואס זעט נישט אויס וויאזוי זיי האבן expected, די image וואס זיי האבן געהאט אויף זייערע קינדער, again ווייל זיי קומען פון א family וואו מ'האט אויך געהאט image אויף זיי, but נאכאמאל, זיי האבן image און די קינדער fit ן נישט די image און ס' bother ט זיי און זיי וואונדערן זיך פארוואס. זייער אסאך טאטעס נעמען די approach ווען זיי הייבן אן אריינטאנען אין okay, מ'דארף ארבעטן, מ'דארף לאזן די קינד זיין, you have to let him be, טוען זיי א גרויסע טעות, און אנשטאטס, ביז יעצט האבן זיי געשריגן און געטשעפעט די קינד, און יעצט ווען זיי כאפן אז זיי טוען wrong, גייען זיי צו די extreme opposite, און טוען זיך אן ווייסע הענטשקעך, די קינד גייט מען special care נעמען פון. I just wanna let you know, ווען דו טוסט דיך אן די זיידענע הענטשקעס פאר דיין קינד און דו מאכסט אים פילן נאך מער special ווי זיינע אנדערע ברודערס, number one it doesn't feel good for him himself, number two it makes him feel like two cents, אה, איך בין דער שוואכער נשמה וואס מ'דארף care נעמען פון, איך בין א case, מ'דארף מיך געבן love, אה אה. Treat him like all other children, איך מיין דאס איז די smartest decision וואס מיין טאטע האט געטון מיט מיך, און איך דאנק מיין טאטע פאר נישט גיין צו education אשי because איך האלט ער וואלט עס ארויסגעהאט אביסעלע wrong דארטן. איך האב נישט אזוי אייביג אויסגעזען, איך מיין דו געדענקסט מיר פון מיינע אנדערע צייטן, און איך בין proud דערמיט, איך own מיין past. ברוך השם איך האב צוריק געטראפן, איך האב געטראפן beauty אין Judaism און חסידות, און I study און I'm proud אויף דיין אייגענע וועג. Correct, אויף מיין אייגענע וועג. אבער I find it just important for people, treat נישט דיינע קינדער מיט ווייסע gloves, און דאס איז די קלוגסטע decision וואס מיין טאטע האט געטון, because ווען ער וואלט מיך יא געטריט מיט ווייסע gloves וואלט איך אנגעקומען צו די פלאץ ווי פילן א רחמנות, א pity אויף מיך אליין, self pity is not helpful, self pity איז א פלאץ וואס איז זייער limiting, so אויב דו ביסט א טאטע, treat your child just equal, he just wants to be an equal. Thank you for sharing that, and same here by the way, my parents is also a similar story. Beautiful. So יא, thank you so much יצחק. פאר דעם שטייען מיר אונז דא, אונז קען מיר smile'ן, אונז קען מיר רעדן, explore'ן, פיגערן. און העלפן טויזענטע מענטשן.